Inggih, nah, pas saking Gula Basa Bali, ring Taman Semar, nyarengin alit-alit niki ring Festival Seni dan Budaya ABS. ABS nika aksara, bahasa, lan sastra. Nah, tepat kadi mangkin, Bapak sarengin angga penyuluh basa Bali ring Taman Semar niki mengedukasi, memberikan pemahaman, pembelajaran tentang napi nika bahasa, napi nika aksara, napi nika kesusastraan Bali. Nah, niki wénten moderator, Ida Bagus Putra sareng Pak Nyoman Mindun. Nah, jagi ngenterang alit-alit niki, memberikan pemahaman indik kita kebahasaan dan aksara rauhan ring lontar. Mulai jebos. Setelah riwus wénten pemaparan, wénten praktek langsung belajar menulis lontar, wénten belajar kebahasaan, itu wénten genahnyané jebos teater, wénten belajar tentang pemahaman napi nika kesusastraan Bali. Oke. Nika yang Bapak kita sampaikan untuk galah, dipersilakan pada moderator, terus. Om Swastiastu, para pamiarsa sareng sami ring dija pada magenah, pamekasnyané sané wénten ring Ambaralaya. Titiang penyuluh basa Bali, Kecamatan Abiansemal, Kabupaten Badung, ngamargiang parikrama Festival ABS, Aksara Basa miwah Sastra Bali. Puniki wantah tuntunan ring sajeroning nyurat lontar majeng ring sisia SMP Negeri 4 Abiansemal. Sami para sisia setata seneng ngamiletin acara nyurat lontar puniki. Dumugi budaya Bali sané wénten iriki pamekasnyané ring jagat Bali, kantun prasida ajeg tur lestari. Sangkaning Ida dané sareng sami pamekasnyané para sisia sareng sami kantun seneng mlajahin budaya Bali. Inggih, matur suksma.